Brassens, comme Jack Brel, est l'un des seuls chanteurs à avoir été épargné par la mode du twist et du rock and roll qui envahit les radios. Alors pendant cette période, eh bien, Brassens va sillonner la France, enchaîner les récitals, et le soir, dans chaque ville, à chaque chanson, c'est la même émotion, et particulièrement pour celle-ci dans laquelle il dénonce la curiosité malsaine de certains médias. Je vivais à l'écart de la place publique, serein, contemplatif, ténébreux, bucolique, refusant d'acquitter la rançon de la gloire. Sur mon bras de laurier, je dormais comme un noir. Les gens de bon conseil ont su me faire comprendre qu'à l'homme de la rue, j'avais des comptes à rendre et que sous peine de choix, dans un oubli complet, je devais mettre au grand jour tous mes petits secrets. Mon père de la renommée vous aide bien mal embauché. Manquant à la pudeur la plus élémentaire, dois-je pour les besoins la cause publicitaire divulguer avec qui et dans quelle position je plonge dans le stup et la fornication. Si je publie les noms, combien de Pénélope passeront-ils l'ico pour de fiefées salopes? Combien de bons amis leur garderont le travers? Combien je recevrai de coups de revolver? Trompette de la renommée vous aide bien mal embauché. À toute exhibition, ma nature est rétive, souffrant d'une modestie quasiment maladive. Je ne fais voir mes ors qu'à le grand créateur, à personne excepté mes femmes et mes docteurs. Dois-je pour défrayer la chronique des scandales battre le tambour avec mes parties génitales? Dois-je les arborer plus ostensiblement comme un enfant de cœur porte un saint sacrement? Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. Une femme du monde, et qui souvent me laisse, permet quelle volupté dans ses quartiers de noblesse. Sous le mot passé, sur son divan de soie, des parasites du plus bas étage qui soit. Sous prétexte de bruit, sous couleur de réclame, ai-je le droit de ternir l'honneur de cette dame en criant sur les toits et sur l'air des lampions? Madame la marquise m'a foutu des morpions. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embouché. Le ciel en soit loué, je vis en bonne entente avec le père Duval, la calotte chantante. Lui le catéchumène et moi l'énergumène. Il me laisse dire merde, je lui laisse dire amen. En accord avec lui, dois-je écrire dans la presse qu'un soir je l'ai surpris au genou de ma maîtresse. J'entends la mélopée d'une voix qui susurre tandis qu'elle lui cherchait des poules en la tonsure. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embauché. Avec qui ventre bleu faut-il donc que je couche pour faire parler un peu la déesse sans bouche? Faut-il qu'une femme célèbre, une étoile ou une star, vienne prendre entre mes bras la place de ma guitare pour exciter le peuple et les folliculaires? Qui est-ce qui veut me prêter sa croupe populaire? Qui est-ce qui veut me laisser faire? Il va tirer un bus, un petit peu d'alpinisme sur son nom de Vénus. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embauché. Seule heure est-elle plus fort, ces divines trompettes? Si comme tout un chacun, j'étais un peu tapette, si je me déhanchais comme une demoiselle et prenais tout à coup des allures de gazelle, et je ne sache pas que ça profite à ces drôles de jouer le jeu de la boule en inversant les rôles. Ça confère à l'emploi une once de plus-value. Le crip et l'érastique aujourd'hui ne fait plus. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embauché. À
Après ce tour d'horizon, les mille et une recettes qui vous valent à coup sûr les honneurs des gazettes, j'ai dû m'en tenir à ma première façon, et me réintégrant en chantant des chansons. Si le public en veut, je les sors d'art d'art, s'il n'en veut pas, je les remets dans ma guitare, refusant d'acquitter la rançon de la gloire. Sur mon bras de laurier, je m'endors comme un loir. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embauché. Trompette de la renommée, vous êtes bien mal embauché.